ките биги эхиэхэ күндү көрөчүлөр биктер икки улус интерехине проекттар тирэхиллер тустарынан кепсиях бигин багырабыт. Ол курдук Саха Республикатын народун мастера, Саха ийин чинчияче, историческая наука кандидата, элбек кинеге аптара Россия художниктарын союзун члени Светлана Ивановна Петрова үйрөтөр көрдөрөр кабанак дискете күн сирин көрдү. Онна народ билинитеден Джон Сергей Бехере билен ылбыт брастарга, онна учуталларга народ билинитеден премия тигисте. Үчүгейин бу Сергей Берини көрөгөт студияга Ольга Пухова үтүү күн болуктун бегине көрө исте Сергей олорор күндү көрөчүлөр битигер. Болорун курдук беги берибит ага эфирге үлелир студия битигер телефоннак бит номер 42 39 97. Онтон бу үгес болбут беги ысымы сонюбут бүгүн эмне каяндаганы болор бүгүнкү табырны болгоюн истергидер ыңырабын. Алтын ийит арый быхагас, көмүс ийит көбүөтүнөн үһү. Табырны өссө түгүл катылым, алтын ийит арый быхагас, көмүс ийит көбүөтүнөн үһү. Сөптө курой билер булакытына 5533 кылгас номерге жизиндигит тәйәгит оны коруйбутун ыгытан кебегит. Өссө түгүл катылым 5533 кылгас номерге. Онтон кыйылаах эжилтен угаров шкалалаах андой дугу бастыкы биологической термометри белек тутуага. Бу термометр кеге этин каанын үлетигер биллер жайылаах температуралары көрдөрөр. Онна өссө бир жагын белек бу саңа таксыбыт уран ис үйрөтөр көрдөрөк кабаанаах дискени эмне бир ис быгытынан тутуага. Онна өссө үс белек вкусная шкатулка рысып рецептовтен олус интерехине сурунал эме бәлек бағытынан беге кайылақ бұтығар барыға. Онтың күнді көрәчілер білеген ғылжеттары беге студия бітер көрсіо қайын беға кәлелер мағын әпетім күрдік Саха Республикаты народын мастыра Саха ейін чинчі әтчі историческай наука кандидата Россия художниктарын союхын члені Светлана Ивановна Петрова онна Ольга Громова музыка онна фольклор музейін специалия. Өтө күнүнөн. Өтө күнүнөн. Да Светлана Ивановна, бу ийин тиригерге атчилерге бу сыл түмүктөнийте олус бүттагай белеги оңордугути. Да бу диске таңга такыбы диске саңа истинин эрэтчилерге ананарду эбетер бу номно идетий бит истин атчилерге оңордук басырду. Тын бу проект дигинен үсүлагыта сагаламыта меха Айза Петровна Решетникова келен бу манны коңурук бутун багара биттен метеческа кабаднак диз коңурукка ден билдер битон тонже прилеген кирен бар бупут ону бу быйыл тааста сүрдө калба хулеттен тааста бу дизке буллагына оттон ийи интерьергечилерге барыларга кабаннак ордук бу саңа сагалан эрер жоңго болон сөп кулур билиген дизайнердар, художниктар, денер, нахалбактар, олор кинлерге аналлак, ис үгэхин үйретиге, ону кайдак тигиге аналлак. Кулубур манна кирде мияка үйренер ухуюллахиджар, улахан мастардар үлелере, ол курдук бухабаганан тиги, кусбаттагынан тиги, касатагынан тиги, кыбытан тиги, бысапканан тиги, курдук кылынан эрүү курдук ити сака ийин саамай чыпчаалара кирдилер. Оттон уонна билен турар бу осколага билигин сорук турар эби үйрек таахин диен. Ол онун учуталлар туттуактарын сөп. Ону көрдөрөн уроктаргар 15-ти үрбели минута болон быхан көрдөрөктерин сөп. Онна манна мен кинигелерим кирдилер. Кылыбыр бу ийис каналлаах элбек кинигелер даппын. Ол кинигелерим кирдилер. Ону той сабыссаңа бу бэбер бар эми кинигеме кирди. Олус интерехине ди. Отчёты ис арас эйкетиттен барытыттан ди. Түүлэктен, таңастан барытыттан да. Ото мен сана бар бу билиңи кемге Джон ийи нахан тирехигир. Офсенен бу тутан оңорор үлени нахан тирехигир болулар. Ол курдукча эрди Джонну оржакталлар дагыны да бу
көмісің ұқтарынан, масың ұқтарынан, оны бұй ехінен наға жарықтан алар еті, шүгей дейханы бүнмен. Тоғы жетті қына мәні көріқан кәміне қолы бір кеге санаты дүрдүрігер, оны бұ таңа статиктерігер сүрдәк тұғылақ болға. Жол ғынан баран, бұ қолы бір әмін бәбәр бұ сақалы, әбетер қадынгер ұмықту таңа тегер болғақ бұна, әбетер туғары ізелені күрамалы тегер болғақ бұна, мен әбәт. Бәйен нұрғытым үгәйін білекті әкпін. Үгәйін. Олата ес культуратын дегі өбілігі қысығын ақта. Ес культуратын білбәк кәрең құлы бұр дизайнер де болаңың бұ этническі қабаннақ малыңыр баққын. Құлы бұр болағына бігі өбігілер бетте бұ құс баттағынан күра тоқтаны сағыл күтіргінан, тиін күтіргінан сүрдәк арас ұмықтырың ұрылдар. Ол күрдік құлы бұр бұл чүт иделәк қағайкалар бұманны Кергелің ұруақ бәйіп. Бұл мойғы баңыр кергелді? Мойғы баңыр кергелді. Бұл ұже дизайн ден болып болады. Оны бұл көген баттаған сүрді. Көген баттаған? Көген баттаған сүрді. Сүрдік бұл маңық бәйен бағағынан қайдақ барар кергетін ұңыруақ құн сөп. Ол әбетер ән дизайнер болаққына түгірі сандыр болу өсті түгілеттепін ән бәйен есігіген шелік білектақын. Олген ол немалара бұл барда маңық келділі. Светлана Валентин, әтен астынды жөн білгенде сақатанған олыс интерегерге, тіктер болы дейін күдігіті олыс үшігей оны бігеленерді. Онтан жа, бұл ескі нұрғытын егер үмпік-шымпікатой олық қарабаған болады. Онтан жа, бұл самай сүріне дегенен түгетенгі дей. Өсенің бұл сақатанға әрі бол баққа арасыйыр дүнен. Бұл националны таңас білігін наға таңасқа сұғын наға үрдәті дегін барым. Ол күрдік арас конкурстарыңын болалар. Оның құлы бұр мен бәбір сөпті өк националны сақалы таңаға тіктер болақпына білден тұрар. Бұл аныңы кемге сөп болуқтақ берінен, екенен үгі әтті итәғален күттесі бәсті. Ол әбетер бұ, ол итәғал әтерінен ол ғуыра бичіңге кені бұғыта тағатың ғылдар. Ол ғын оны білі нәрі баран құлы бұр националны сиелге тұңын кәтілдер националны таңысың ғылдықты. Бұ өйбіттен ойу айырым сатаммат. Тоғы жетті қына Оғыр бичек, барыта туқыры солталақ. Берінен, екенің болағына әлбек оғыр. Бұ атын ұмықтарға, атын ұмықтарға талтығы ден бар. Ол алтығыға кенім айгыннағын сөп. Ол үйін қолыбор көғыр оғыры бері мәтеліменен атынны көңірдіқ бұна. Бұ көғыр оғыр атын леріві, ұмық леріведіне матығығығар сөпті бәң қалын сөп. Ол үйін бола итінне құлбұр особенна бұ ұмық таңағығар бәйім кәтер националны таңаспар, ғыққа кәтер таңаспар, той болғым талақ болуқтақ. Бұн құлбұр әрджаннор күтіру келіне соқтақ, тарит отой атын культурада. Толық үмілләмеді күтіру? Әтте құлбұр күтіру келіне тәбі ғыққа ти башкирдар, татардар таңастарттан келбіт болын сөп. Тоғы жетті қына әйті синческі культура сабыдығыламе. Сынаға құлбұр художник бәті білі үшігейді көңірауыр күтіру келдерер, оны бігі бартын түпті бітті. Қадыры болуқтақ құлдықылынан кәбігі бітті бітті болғаны. Әйті әтті оны сұлларға жабу маңық қалыдай болатияға маңық тыл келдерер әтілер. Оның көттіптен ғымбайы тыл. Әйті болы грузинск әлеме. Только болғаны әтіне ме үтіпті, құлбұр қанны кере художник бі өттік семеған стилизациялан келдер бет болуынсы. Өттік семеған. Ол ең болы оны білбәкке құлбұр әтіне. Хетінік түгеннер сүрдәк қалбақты. Оғыру таңнары оғыру құлбұр. Әбеттер әр кейі таңағы қар сүрдәк қалбақы ғордары келдері әйін, украшайтілісті бәдейін құлбұр бігі етәбіт. Наға кергетін кәбі әйін барды. Әбеттер күз, жақтар, сүктер күз, әр кейі таңағы Әме рақсар болды, кені ғорынан, кені бұғытынан тағатынан, оны білен әрі барының ғылықта. Құлы бұр бір кеге, бір кеге националны таңға кені олар аппат. Білен тұрар бігі националны таңғас бұд өр кемгендерге, өр сылларға олар еңкәлі, қастығаны түхмеғанын, ол күнім бар, ол олары еңді кені бұ үйеттен үйеға қандығар әлемені кейірер, қандығар әлемені барар. Бұл сайдықта неме тұтылықтақта, оның кене итәғалі күтті құлы бұр үйірбөз үйеға кәлбіп болғаны бігін. Осал ғы әме ол итәғалі бітін еңде бар еқтақ бітті.
Otosi ochona na epitnestek os üledi. Epitnestek. Ol hin otta bu manni ke veriter qabanna artiskeler kinigeler bego taqsallar. O senin saqatan agar bilgin bolgomtu latta jihatne bun onu John Serge kini bolgomtu kirenerer. Bolgomtu tun uranerer dik bun bara mutin hachuke. Qolbrilin keli kebiheri kelin ketahen kelin kebiheri lin ketahen eme bar. Surak kelgeliken nigerilin hajahan eme bar. Ti toysi hajahan bun min. Onna jaqtar kurunirine hen cheti kurduk elbek mamiyanlar elbektar ol bil konechno bilen turar bilbetten taqqar bolu ol onu üreti qayan da barliq taqti jumu manı kinigeler diskeler taqqalar bolman onu tühük yüz bolalar agar men olaq sarbaqtan bo bo olga je em bu diske taqqar agar olaq me sürbit köpü kegende je qaydaq sağalanna Будиске тахсыта. Будиске нөрөн таһарыр бүтгәр, онтон биһиге музей бит, сахасерин нөрөттөрүн музыка тонуна фольклорун музейя. Ол сена бу маннык видео экспонаттары оңорур убуттах бит, оңорур бит. Ол эм буллагына биһиге бу Сахар Республикатын культура, оны духовна сайдыгы министерство гранын ламмыт. Булан оңстон бут, бу Светлана Ивановна үрдүкө мастерство осколатын истенлендерин мастердарын кыттышы беле мед бу курдук опсая эки аңарча астах диска орун тахардыбыт бу диска буллагына кылгычыр этилди битин курдук саха ийин интригерчилерге үйрөтүүчүлөргө бу мандык арас арас нималарыттан келдирен опсая 6 мастер класс кирди 6 истеңе мастер олорун бияха холобура бу күбүтү кайдах дегендек тагын кабак сап бия кайдагын холдук тагын тох бар туттар тәрелләреттән сагалан, бу кас бирди нималарын, түһмәхтәрен, ымпыгын, чымпыгын, кас бирди истәңнән ота бәйәте мәк истәләңнәк булдыга ди. Ол кистәләңнәрен арыян бу үренәчләргә, интерегәчләргә, тус бәйә истәңнәләргә дагын олус үчүге интерегене онна толору толору информацияны тирердер. 15-ти сүрбәли минутәләх видео мастер-класстар болдулар. Оны үсі бұл Светлана әппетін күрдік. Үсі салғы қасаған интерегерген білелдерігер 4 электронны кенеге кетті. Оның бұл диска ұлық толыру қас бірді кеге тұттан көрін бәйті туғанын түсіп. Ольга, оны Светлана Ивановна жүй, бігі бұл үсі халық кепсәлі еқпет, күлгас тұқты бұл кенеттен. Күнді көрәйтшілер білеген бігі Кылгыз рекламага барыкпыт, бегиннен болун, олус интригене кепсети эгине күлдер. Күндүкөрөчүлөр бит биге үгөс болбут сыңы сонюу теме салганан барар, бүгүнгү табырыны катылырбын көңүлдөн. Алтын эхит арый быхагас, көмүс эхит көбөтүнөн үһү. Септа курай билер булакытына биген 533 кылгас номерге жизин дегит, таягыт оны суруян курайгутун ытан кабиягыт. Онтын кыйлак эхе жылтын угарыф шкалалак, андойдугу бастыкы биологический термометры бәлек быгытынан тотуга. Бу термометр кеге этин канын үлөтүгөр билдер жайылак температуралары көрдөрөр. Онна саңа таксыбыт уран ис үрөтөр көрдөрөр кабаннак дискени эме бәлек быгытынан тотуга. Өссө үз бир испит вкусная шкатулка рецептов ден олус интерегине сурунал. Санатабын номери 55-33 кылгас номерге жизин дигит, тәйен барангыт коруйгутун суруян ыытан кебиягыт. Светлана Ивановна, жабу сахатаңан бу тиктер кеге кадер мынык барытын барытыган болгомтотун уруктахти колбура компулега толору болукта колбура каладай булашынын эре муңурданмакка кинияха кехетчиктер мен болары ото ордук боллага ди ордук бол колбур национальный таңасчен болото муктан хаджен кини барта комплекан барыр мукка отон бихеха булланы кыгыны да таңаска сайыны да таңаска ме барта комплегинин кир колбур кыгыны таңаска бу букта сону жабака берге тербес эре болбат кини өсө каттык таңастар ден сүрдө калбак баалар улата тымныттан карысты районга кетер таңастар мой торук бо сүй сабыта түгүнүк белеп
си белепчесе бу или көрсөтөн матун жене мекетеллерде эбетер буллана бу кара куутун соттор ден баары бит булыр эбетер бу майтурукка буллана бу сыран соттор ден бар хеп ол гынан баран бу ол сыраанларын хаттыбаттар кинлер бу кырыр бут түүнү ырастылар гер кулубур ичиндик кыра элементтер сүрдө калдыктар кулубур кыңыга билиген биги тоңобут кыңыга каттык таңастар биги билиген киллер хатыу толтуунун тебектек сурыя бут да бу катан сурналга сотурта ата тахар бут эдер голорго бу жакталларга кыра жытса тоголорго кулубур аяннылдарга тоңмотундар жен же бу сакалы каттык таңастар элбектик туттуу канада сөп ити биринен экинен болот сайынгы өскөтүн бу таңас боллагана кинеме барыта бетигер сөп болокта кулубур эми каладайда кара болбаккын була каладай кехечик кыс обула бастыңа жактар булаана салбулат селеппе этербе себи курдук онтугар эң кулубур чебай сумка тиктекын сөп ол барыта бэбетигер жиберелеспит булуктак эбетер эркихи буллауна олоксон да кыл селеппе үрүнкө мискур кыннак быхат катат кылык теби курдук эми этербесте эти барыта бир комплект болуктак эбетер отой мааныга кетер мааны болукпун баарыр болокпун же мин отой национальный таңга кетекпин сөп ол эбетер буллааны же быкытыылаксун жем бар жабакы бергехе жем бар да ити киэң өттүгөр сөрүңө сүрдөкө чүгөй күнү көрсөңө наха чүгөй кулубур ити күнү көрсөңө обычно бигине тымны бай болот ди онно же ол кытыылак сунукутта жабакы бергехе үтүлүк даже кыр хогустук тиктен онно кыр хогуз онтубу мантыбунуктар сакалы сумка тиктен да уонна оно олоксон жем бар кулубур эме билген токтоюта ол гынан баран тин учиттан кирбит таңас ол гынан баран городской стилден бие аттыбыт ол гынан баран эме сакалыге кулубур кыл селеппебин кытта сүрдөк эме илин кебихер кытта сүрдөк эме керетик көстөр онон буллаана сакалы таңас бу каладай эре жем болбатак сакалы таңас араа албак бассатан турат уонна буллаана канынык түгөнгө кетер киттен эме тутуктанган сөп кулубур театрга эн чөй багай материалтан каладай тиктен баран үрүнкөмүз семяк кеттеккана ол эми этнический стилляк таңас быхытынан болгон сөп оттон ыхыякка барар боллакана эн же били ток бар комплектин баардын кетен барыяккын сөп ото тиже материал дээнеке эттинди ордук кандай материаллары тиктер ордугу оттон уруккөттүгөр билилен турар бу каарыс сокоттон эгин тиктелер каарыс сокко диэн муаровый муар диэн чебайтык маныкы сыналак таңас бар да билигин боллагана таңас эгелгете бар канык баарар таңастан тиктек көөп билилен турар таңас качествата үрдүк боллагана кини бу оюта бичиге охуара ордук боллагана кини ордук көстү боростой таңаынан тиктер билилен турар кини боростой болан калар буллади ситеинен ол эбетер ол кирип саржаанан мин тиктелерин эбетер наха шифонунан тиктелерин хочуе билебеппин кыр ого тигек коеп онтон бу састак кии сыналак таңаынан тигиннаана кини үрдө барар биринен уонна достойно бээтигер чөйдүк көстөр онон бу таңаска болгомто урууканады билигин онно эле атыбыт ото тиже аны өң жүрүң өттүөр кимдака орок жана этелер эди бу манны көң бу сака таңагар бассыбат манныгы туттума ийин диэн мин кулубур ин элбактесте мине итинне булла мин манны кетекпин баарыбын кулубур сиер туум таңга диэн бар сиер туум таңга диэн обрядовая жерди диэн ол сиер туум таңагер эн бу үгес өңнөрүн тутуатыктакын ул эбетер наха арагас эбетер наха чагылкай розовай наха чагылкай кыпкыыл диэн туттулубат эбетер эркихи буллагана от күө ону кыыл таңастары кетер эме сатабыла уак хеп онтон буллагана бу вечерний эбетер ыхыакка каладай тиктер боллак мына мин бээбер барар өңү тиктекпин сөп билигин өң арааа элбек бу сака болло да ол эбетер кара кыыл күек тен болбатак туухулар ер буллаади эстетика эме туугун өттүн эме көрөпкана сөп бииги билигини кемге сөптөк курдук анан бары калып курдук ол сакалы өңү кетехи жер бы татаммат мин анаа бар кыпкыыл каладай кетеуак канада кулубур булак курдук жана
Кычыкта аны. Төрөп эбетер. Оголорго чагылхай болон сеп, оттон састах кие касаа көрсөп курдук. Тарихтар олуна тыкстын. Чагылдар карактар көрөн элдим билген. Кылкалдай. Ага, онотон ити тух тух өмнөр, итал өмнөр демнер баалар мучаларга кулурум маган өм ити европейский тух маган өм бу уру таңга. Уру. Оттон сакаларга болла маган өм бу дүкайлар кытасытымнер. Онан булланы кырдыгас кии наа маган кетеджереми бу маган калдай кетеджереми хатамни та курду көстөр. Ол керетин кулубур малышна эңин мөкөтен септе. Эти курду кулубур. Да. Отан аяр тутар жан хим бир була нах болла кетти. Тикратык сегеден кеп сай тахына. Отан булан элбек бу 90-ны хүлбет 70 күнүгөр биги бу уранис мастерс батыр үрнер. Уйуллай жар мастердар үрнечилер элбек алтын тантакка ки. Ол улахан быстап кыңрору жабыт национальный художественный музейге ол онно болла 17 сүйөттен сагалан бу сакалы таңастар ордук эркеги она жактар таңастарын көрдүрөк бүт. Онна бу билиңи кемге септер уруга кеттер бу ыхка тер тымныттан карыстыр таңастары барларын көрдөр хатыкпут онна билден турар мен Уркуттан бу сүктер кыз таңагар үлелибин ол онна сүктер кыз таңагын онна сүктер ол таңагын серден томнан же көрдөр олор бут эме улахан быстапка болара турар ол кенттен мастер класс эме берекпит онун болланы же итинне билеген үлеле жабыт ити 90-ны бүтүт ерде 90-ны бехтис күнгө рахалдыкта национальный Божьим музей, камдарк мечети. Беги музей, будь имя, будь Светлана Ивановна, как-то келер солга, или была она багам, кара была она опыт, о курдук иди болар быстап каттан сетерен беги имя солга, бу саха обсайнан уру тугарди, уру тугар бу та кайдах таган наран, кайдах бу кергетен тахаран күтүүтү көрсөн, обсайнан иди тухунан имя бу толору види экспонат оңран тахарык тахпыт, аны бу билингиге төнүнөк кабылларына Беги бу диска бутун сүрөктөр битигер өсө бу кыттыбыт мастердар үлөлөрүн көрдүрөр быстапка дейин турабыт. Ага, үбүгөй хинутума дейин бу быстапка бупула 99 күнүгө дала турууга. Ага, музей битигер. Билигин боло турар. Билигин боло турар. Ага, билигин жандар келен көрөлөр, диска бутун алыс интерьер келер. Беги адрес бутпуланы Киров улусатын 31-гер өсө тескә бар музей бит. Онны булланы бу беги дисканы оңорон тахарар бутигер. Беги музей бит оператора Угулачта, Таун Оңорочи, Иван Яковлев, Ану Трансценарий Сурьячи, Светлана Никифорова, Оны бу Бурайек Салаячи, Тол Айзи Петровна. Обсайнын бу маннык дискалары иннекетен дағаны өссі, қас дағаны түхімәқтен, оңыры тұрық бүттен улахан бұланыр дақпыт. Өссі дағаны чоғына үле бара тұрғы. Өссі дағаны үле бара тұрғы. Өпіні же, еті Светлана Ивановна иннегер ғытар олыс интерегіне еті деталь деп өткенді. Ата кем деймін? Бу булланы тон төгүнүк жен төс. Төгү абартымныттан карыстыр. Таңас бу булланы биги студенттер бут комплектынын остуктары. Улата маннык тымныга кулурчу капшон ийинен кетер. Маннык карыстыр. Ме хубунук быгыла. Киен сон ийинен кетер бат читик биттер ме маннык коюлакта. Онук нахай тирге келер жигине недер жон. Ага. Кинлерге кулур сөптөк таңы билинги кемге септеяктык көрдөрдө кысы кетектерин этнический стилдеги кетектерин бар алла. Ол бетер булланы кулубур биги тун саха кейте тымны голор болган кине кырахаттан же бран хиттакчы. Ол хим булланы же маннык түүлек ихинен кеттекка биринен сылас биринен эмтир дан. Кулубур бу сылас ме жейжен кине тымны иттан карыстыр булла. Ол хим булырги жоннор чампык эбетер каттык таңастар жени нахакетелер эте. Ону билгин же тикилер хатып тынна. Ота ти булу бу түйүнү була андатыр түтүттен ди. Ота бу аныги кемге тук парар түтүттен. Берге кухан айжерге бит берге хан улан суюн сотон иккис тыннан тахары кып. Була андатыр краскалан. Оңор буттар. Ону кубак да тиритнен же кандык бары тиринден оңор. Билгин касы лайык олбур ого эрге дышубата да бар. Эрге берге де бар онун жети каттык таңастары особенно бу кыс оголорго же кабак бүрүүнө жең кытта бар булурге ооата кабак
Олата бу кабагым тынны батын ген иниге. Бу маннык мойга кетилдер эме бар. Сүптө калпа кача музейлерге баалар. Аха. Ону же ол тын тынан же билигин кетек көп. Кетек көп. Онна оолор бут таңастаргар болгомтону уруктак. Бутолунна маннықтар келлерер боларна ачы болот. Тутта мен итини капсабытым ратта кагытынан журналынан телевизиянын бакты капсабытым мурун бүйтө кытта дем бар. Булыр холобур эти источниках такка бу кели жоннор ол бетер сылкага келбит жоннор бу каттык таң хакетеннер кеннер тына кабы бүтен эте этилер эме баалдыры бүт бу сакалар таңастарын наачы. Ага, сеп. Светлана Ивановна, Ольга, олус көдүстәк тухалах үле барбыт, олус үгүс үле барбыт. Эгени бу эстөтү гүлә ардылыбын бу диске таккыбытына. Ага, уны бияка келен ул жаттабы кытыга мактанабын. Саңа жыл келен иһер, олус чубхата эгени агырдылыбын. Көрсө кадере. Бем жаммар бу түгеннен түгеннен бем оглор бар сеннер бер бем чугас тоготтор бар бу саңа жыл сүчүгей ситихилери сүчүгей баргытыгар алдын ген барыкмы карам сеп эяка ме өссө түгүл мактанабын көрсө кадери Маны сандалы бир күндү аха болар фаршированный чиры астыры билеген сюжетка көрөхайын. Бүтө күнүнөн бибилиен балык астыкпыт, балыкпыт чир, аны фаршируйдан баран духовка бугарыкпыт. Ан бастан балыкпытын растыбыт, катырыгын растыбыт, ол үшөйдиги растанарына да тыгар, бие тымнуунан или там барамыт тымнууга хүрдө туран краанга хатырган растыбыт и онны хин растыбыт о кенттен бартын растан барамыт би дальше бу кожатын силен ылыктакпыт бу балык кожатын бартын хүлебит бу манны кожатыттан арарамыт би этине ылабыт Балык бытын кожатыттан сүлен барамыт бихи билиенің оған бартын расты бит. Балык бытын бартын расты аты бит оғыттан онна бу месрубка әрейді бит. Ол әриен барамыт бихиге бұс бұдыри хикітті бұққия бит. Жорткаламыт морков бұққия бит. Лук кірбан күта бит. Онна бардын бир масса болор жери буккуя быт. Бу буккуя туран сразу туз эбет. Туун по вкусу бяат, кайда хобил үргүтүнөн кудагат. Фарш бытынан балык быт. Балык бытын балык формалан кожатыга тептер уган кебет. Бу фаршка туу баара ребекка бяат вкус кутунан көрөнгүт. Приправа ребекка тенсе бигина агына остра хөблебет боломут биги туу сере кутат. Бу балык бытын бартын фарш бытынан долорду бут. Онтон хаме бүтэ хегер бар нуган барам мут бу ман сливачна арына кусок кусок кына мут этигер ийже фарш бут ийгер аннебут. Балык бытын ылабыт ажо. Оннолам мут противен бүтүрдүгөр. Бо сип питаллара болуктак дегени. Духовка бүтөн 180 градуска турабыт. Онна 1 час таймер турабыт. Духовка бүтөн саван кебегебит. Бие кай сакаларга балык самай күндө ас болор. Анан саңа жыллага стол күтөр маннык жерекен аһы астаңыт. Саңа жылы көрсүн. Келенер саңа жылынан, саңа жолунан. Thank you.
күндү көрөчүлөр бу аксыны ыйга олоқса турдагыта нарул билинийте диен билемие бирас уна учутал иделер жоңго туттарылына. Ол бу билемие тугунан бияка кепси ипси студияга келлилер Семён Посельский общественный деятель уна Марианна Егоровна Неустроева Жакускай кораттагы балыга роддомун неанатолат бирага. Бүтө күнүнө. Жабастатан турам бу Семён таны итекпин барабын. Народ билинийте диен билемиени жабу олоқтурга кайдак сана кийде. Туктан сагаланна. Это был идея, проект идея такие битератта, гномран был улесил на себя стен, олха кельдери ханада витен был проект, мен дюкуска корта кружда инвестирасия кодда битем, она хата видан дюха вля битре, вот юлдерим бля битре, он это был проект, потом именно джонга хергера хамы надлах улени влюин лилихи джаттута джамтур, браста битур, он считал дартан аглыхэньен. Bu büyük kilitten sağladım. Açığına ehil bu ideleri olur yiyen söpte? Tüm bulan bu hitlerin kırtık kapsatakı sana yıl kendinden bu premiye bit kültüre getiyen buluqta. Ondan salgı kayıs kalıp bütün sıya bayağı ayan yap. Kengeten olur yiyen hep buladı çoğuna. Hem uygulamda John Hövüle'de. Atın bu tuğu etiyak bitin bağrı bütün narot edildi. Он онтан нэттгастан робот. Бо брастаго ночито лага вопсе ишиш бетенчик екола стата. Ишиштан такка тенче. Ишиш бетенчик. Ол сындакте. Аха. Саха ахсанын лаханаар. Амну курдуга. Амар курдуп болу, ха. Борстандык толку да такмун курдуп болу. Амну курдуп болу, ха. Нэттг сайду пэвит нэттг. Жон энди гылын деген тух эгде хогата. Аха. Бенари маны хэмэ хогасты бүрэген ханаупт. Онна хамы үрөрүм ден алтан артын чаттан такса Бо учителдар бидер, брастар бидер, махтал, агардатылдар, нааш үй истинктылдар кейреннер кытаачылы бі сүргелері кытағылын. Неге, середірі, характері көрімен түгер бидем. Білемеудің тұттыра көмедіге. Онын сұйыл бұдың сұрып бұдың сетті бітті әнің. Сағалағын үшей болан бер бид. Сағалағын үшей болан бер бид. Жұты бұд чолан бұ учителдары, брастары тоға, кенлерден тоға қалады? Атын, әтіргерлі келінлер кен әгі атымынық ұлғанық білі көсті әтауа жанар әп. Тойдығы келінлер үйбінді бәлірін әділерге бөрінен оға, тұғығар, пациент тұғығар үліхі жанан болады. Онан бұ министерсі болыр бұд өй әңдірінен қаз бидді тәрілтеттен коллективтен келінлер талылан кәмбіттірі. Ол өбітір келінлер бәлірін тұрғырыматтар, үйбінді келінлері коллективтері өпсе сөбінен тұрғырымын Тұрының бәлетекін бары бұн, тәйдіргі коллективке хүм бір қырата күйіз кейі бағы бұлын сәп, ол жынтон үжі талылан манна тұқы премияға кандидатынан кей біттірігер, ол үжі ұлыған сетеге жаңаны бұл. Оның бұралырыгар, бұл күтті біттірігер мақтыны өметі, бұл бұрайығы ұлынан дегі кәдіңді, оның та саналарын ұрынна күрінақтыра жа. Олата еге қолыбыр жебу осколаларға, балығаларға тердағыт бияқы бұл маңды беремия тұттарылар ден, оны еге жебу номинанырғытын бияқы білдерін ден. Оннық сағалымында? Оннық сағалымында. Оннық сағалымдан бұл именно сүймерденің көмбі жандар. Ол еген қолыбыр народ бұл коллектив сүймердәуетін сөпсесті емін өндіріктік астында. Ота еге жебу тұғақары маңды критерий тұрор бұққытта Беремия была, да? У них были джон народ көрерігер, талырыгер, онна народ били именно билер кейтігер, онна маннык убастыр кейтін талар была, да? Олы бұл, әтігерлі келінлер рүхеттар, ең культура, ең әйгетін жаны болбадақтар, именно бәлерін, иділерін, бағалауыттырын, ең убастандыр, қоластырын берерлер, ол көйінде жеққа әп. Онан, олы бұл, коллектив ханата, бүйеге тариячик саната, онна бұл, народ ханата бір болан берді. Ол ең өндіріктік астында дұт қолуы. Қандық номинацияларынан тұттарылынна дұл әбетір қайдақ бұғардығыд? Онтан осы 5-ті номинация келді бі әп. Үрдіған тірігінде номинация ұлдыр келді бі қолуы ұшыталырға идеға бір нелақ болу дем бар. Бұй именно аға хастақ өтік жұмытығыр. Онна тұбы бі самай бастың класс салай ашчыта. Бастың баспытатыл ден десат үлеттіргер. Онна бұ наукаға Клад егіндені ме тұспы номинация барды. Бұрастырға ме әйті көлдік қолы бұр бәрінілің, әйділдері бәрінілің жұңға. Әйділдерінен тұспы, оны ғамы ғыланы келдір бүт номинация бұттық дейді.
bu medisina saydırın tuhgardin imina. Klatini. Aha, eredevoy ülehettir. Ribidivi gaydahanıda. Ola bitir ağandız bırastıra bu bakka. Medisina getir ülehettir ülehettir tiye olur. Kollektif talan kildirir. Onu olur can hüddan üddete. Onu ülehin bihi sanavutun hit. Sepke tayımı deyip bittin. Yürdüvit. Çoğun atıca korat балыгалара онда бу осколалар катыналар да байыл. Ага. Онда кеңир буланнак. Атын этигерле народ көйүтнен кеңир болду, ха? Тайтырга бега күнай зону пота келер, сурук пота хөрөллар. Тохтен. Бу улустыр да окын катыналар бат экенде. Би бастыгы сабак бүгүтнен курат иттен алата бүтте. Анан же хагазы кенттен республиканский тахамга бу учталып бүтүн, бирасты бүтүн белетир бирибин birimi bütün onlara teriyeri hücudu. Ondan kuruyaşçılık gediyem öte keteğin, onu kolustarım diye. Aha, evet. Olası şey. Ya, Marianna Igorovna, en bu neonatolog biraz bulan di. Bu Jakuskay Korattağı balığa roddomu gölüleliyken. Neonatolog biraz denge doğunan bağlısı kapsiyeli. Neonatolog biraz den oğul barağa hana Kolok hanga türevi doları görüyor. Ha kıl onu çıkarıyor. Otağı kıl onu türevi. Ha türevi hanga türevi doları biri derler dolu görür biraz ne dolu kim olur. Otağı tu kolor acaba o kadar ayetin kat tehege tuğu görüyor di. Kolor doğru bir yatın bunlar acaba basta tanıtıyor. Doğru bir yatın hanga lığın ıdırın roz tehemen kadar. Kaydak bu kahılo kaydak boluk tağım hatte bile hem bir refleksler hem de ner bağlar bula onu kat neyim vardı bir evi kelimeti ota çıbo kahılo hangi terapi toga doğru bir etten bu bastan baharlı nana o selbek tutuluk tağ bu inniki olur inniki doğru bir etgar denilir di onu kat sebse hem sebse hem ha hangi terapi toga daha az abgar durarlar o reflekslerin kırılır tonun kırılır kocanın kırılır dır tabatın daha az onu baharlar Bile emir emer. Emir emer. Hrazı ha bilinge tugun hrazı prikladıvı dıvıt mamaçkıdı. Onu hrazı eger oran bana emterim. Bilin bula ki elbak bile hatır tağıta olamış yaşadırtan istemin. Urukku hala takı bilin arıdonuna loğ ulari iyi beğote gillerdi. Urut bulağına bile oğutun ılan baranlar bile atın palatağa celler ete. Bilin bulağına tutu Yetim tüyün emtirirler, tuta yetiger bir palatağa sıtar, yindendi. Onca kadar rahatça durumda da razı mamışık, oğları bebitir alır diye, bebitir görür diye, onunla mamışıklar bir otobüyü psikaya bitti verir diye. Aa, bu oğlan mı kapı? Ahatır edilir bilim olan o kadar öğretim kadar razı mama iyi görürler, onunla mama razı bana kontaktar bolla diye, bebitin diyalog, diyalog, kontak, kontak, diyor, şu bebitin şimdi çözdürdüler, o mamatın hüran çözdürdüğün kudur. Onu tuta mi beyti palata ter ince var mı? Onu şu türü oğutun mama taksırdılı oğutun o da teybet beydin de tengen ağrıdır. Evet. Ondan onunla bu ederi yerlerge mihan ağır olus tuhalak bulu diyen uygun bu palataga tuta ince var alları. Tuta onunla beyti körün yörener, ebede... Her adı nasıl yörener? Palata kasındaki hiv olanı beybedin korsiyonlarıyın tüttü besti olalar, onu beybedin korsiyonlar da yörenerler. Kahıstanına bir iki sühüs yiyin oğlamı çözüler ededleri de körün yöreter balıkları. Onu hesler bir tanı bastana kirin kümülü höyen, leksi ağınlarıyın. Televizyerken onu bu grudunu skarmülüvene informasyalarını verenler. Öğrenirler. Olur sinirine diye. Ondan eti bilgin bulana onu yete beytem tarihte aktiyen öyle barar evitti. Aha eti tuhsulla kurupta. Oğa durovi durovi bolar boların adı der oğa imine beytin yetin yüne miktak bulaydı. Anlık tesmiyes bol baka bir hina primer bir hero domut. Именно поддержка грудного вскармливания Аллах күштәк төгелелер. Анал программа бар ди чонны. Биерны именно ол грудное вскармливание дигән дилелер. Тохта тохта пустышка аяваттар милошны семесе ми бер бит олой төрөгөттән молозыдан алан таксан биенлек дил бит охоңор бит кинерге агитация оңор бит. Ага. Бәгә тәмтерен бәгә. Да бир састырга ротой балтырагадыр дил ротой бәгә дин имин бәгә дин юкүрин бериңде. Ого бе маматын юдын эмер болган олой дровой болар булай бәгә битеминне тем искусственный семестр ирен. Олдук. Же Марианна Егоровна, Семён билген бу кылгас токтобу кенеттен бие кепсети битен салдык. Ой, мамышки.
Семен, жабу, Марианна Егоровна көрінді көмей жабу бұрастыр қыдыннақтары де, народ білінетер. Қолыбыры жабу, қандық иделяғы бұрастыр, бұл бетер идетінен оның кеге талбап болақ қытты. Қолыбыры? Идетінен бұл баққа тұн номинациялдер әпті бәр арас иделяғы бұрас барды қытынны әп. Хирурда давалар, акушердар, педиатрдар. Оның де тұн хүтті әрбіқ интерегіне иделяғы жындан балдар. Әтігерлі барларын көйен. Ағатын, бұға қолан түйі бұрас қытында? Осы хүйбілті бұрас қытында, онына 36 жүтіл. 36 жүтіл. Аға. Оты бұл бүгін бейіға кем Марианны ғорына ғажетті келді. Атам бұл қайлақтырды. Бұл Марианны ғорына әйгін өтшаны бұл роддом коллектива бұл номинацияға әматаға дей? Оны сәу ән бейінділі әқ Естеріме күтті бұда Бориса Веріні кентемінен ден, мен арада әдік себеді. Оны терапия бұраға, таптыр бұрағым ден номинацияға, мен Тихнова Надежданы кентемінен мен күйілақ болып бұда. Бұл номинаннары күйілақтары әғірділі әқи, бұл народ білінетігер білемені болып бұттарыдар. Да, әділі бұд. Жәді бұл республикаға тақсыр бұлан бар дейді, онтын бұл қолыстағын интернет нөме барады. Атын маңнай мобильный приложение оңыр бұп бұтсып, Зума Якутия ең атта. Онтан бұл Зума Якутия өт олыңы өйттен үлілер, онын бұл... Бұл сыл олыңы өтті? Аға, бұл сыл. Нұмын сыл болы әнерер? Аға, сыл болы бұт жүгі әті. Бұл сыл ұстатақ, 16 ғыл ұстатақ бігеге фибет өт Арас, Қабаннақ, Қайсқалақ. Республиканский дистанционный конкурс тәрдейді. Сүйірбет өт? Сүйірбет өт. Әлбек өт? Қолы бұра жақанды? Бастақы ғағылауыт конкурс бұд Майя Якутия ең тәріп, ұрғи конкурсы, манна үкі түнші оғытты бұды. Оғылырғын аң? Оғылырғын. Үкі түнші оғыны беге барылырғыр сертификат берен, спонсорда бұдыттан приз Онта қынаттанын мұт жүрді ағабығын тірегіне конкурстыр оң бұд. Ол бұғығыр таланты Якутиеден үрі конкурса, онын бұ Үйнер көліні театрын күтті түрәуіт тұлым мен байымден чабырқақ туы күріңгір күріп өлі бөпетсі. Оны үйрекпі деген 10 сәтті ұлыстан күтінділер, ол бұғығыр нұтча олары күтті хақалы таңаста, хақалы чабырқақтан сағыттылар. Онын бұ чабырқақ көріңі өсі дәсемелері ұраға бітті әнді. Онын осының сақы фолькулыра хен олығы күтті тәңге қаддылан әріптен көрді бет. Онын аттан Арасия елдері ден, Арасия тағы әпшестіміне қамса ғаннар күтті ме. Біліңі күз идеалі обырға ден. Конкурс тәрбіп бет, бүкеген әмеші байдыға аспыда. Ол ұрғығыға дәме? ұрғығыға. Аны маңды көндірі ұрғығыра болып баққа, кем бағыр ұрғығы дөн сөп әтіп. Біліңге күс обырағын, онына тоға маңды ұрғығы дәді дейін, іс қоғанын қылғыз. Бәкін көрімтіне ме сұрғияның тәқта? Өттен сұрғыға. Санатыны тәргеме төттірі сібәстен болады. Олықтады өт, онын қолы бұрышы байдыға аста. Оныттан бұл народ бейіребілін бұл әтігерлі народ білінеті проект бұл ұлыған бейіребілілін. Оныттан күніттан өт. Ата оны Семенің білербінен әйге бұл тұлық ағымал консердері тәрігенгет бұл Жокулскай қоракқа бар, оға айымнезден жетер күмілі өлтті. Еті тұғынан мекіл ғасты кәпсәрі бағасын? Ата осының бейгі тұтылығы қамсағын нақпытсып, үті сананы олырғы ген. Онында бейгі сақабы сірге білді көсті жынны бұтының ғрамыт қытырырсы ұлақ проекті. Бұл проект бұтың бастығының өйәп кейінен кем болыр? Бейгі тава арыспыт, продюсер Антон Иванов. Кені бұл проект бұтың өйән, бәсі ең бастығы күнігер, оғы көміскәлін күнігер. Мешіл Моисеевтен үйіс тәрдіс көрігіне ақ көрбәт оғылар асқоларын өріне әтшетін бағын адын толар бұп бұд. Кені оғы дәттен бұ Дагун студия Антон Иванов айыр үлетен, Алик Григорьев айыр үлетін хүддәң хөбілер өт, оғы дәттен бағын алаға өт. Алик Григорьев Бұл ханатын бейге Антонға тәқпетте, бұл ханатын толырғы көмілігің дейін. Кені әме ханаты бейге күддік әпті бәйім бетті, бұл ғылығы көмілігің навар әрігіт. Әненің бос қолының күтті білінші әпті әбіт.
Онна киндер таланна хылдыр жоодда оглорум беги босхо жарыга жарыктыр Антон Иванов. Анан бу мишил битигер алигин рамыт аликтин бигири хөрүп битирэ. Алексей Потапов мелодия тигер онна бу алиг онда мишил тылдыргер. Онна буруу тигер аттан аранжировка рамыт кен тох семигин рекламаламыт Бәсейін бастығынер премьералан тұрында. Оның ол бұт бағаған ады тұғылан, онына білген кене осқуыны бітірер ғылақ әлі. Бұйыл бітірер. Аға, бұйыл бітірер. Оны бұл осқуыны бітірергер бәдігер ұжы ғолын ауыстан иделі ақкейі болды жеммет үйрәуіт. Ол бұдыттан кене білген үрі қайыз қатын күшкі тұтыған ұланырар. Бәдің ұрбаттан тұрыттақ, Увои неки перемен е вкуду геме тоа хвосте галдир, сон хвост бритон младе. А чати талана го олори ми арјере викити. Аха. А тоа се нан утио желоден тугал бага уте, ајската. А андес утио желоден финансови рекоме во бакка. Имена бу ханга унен седен нерар олор бутгар иделерин сепкаталар га. Во се нан олохтрго манек канек бара ајскан сепкаталар гар. Бәйбіт едебітеттен бәсей болдыры. Ол бұл Антон Ивановның қолы бұрда атаққа кене ұрығаттың дегіттер таланнақ кей болады. Ол таланты бұл мешілгі бәссен, сөбілән, амалан. Білім бұл ұрығы әйгетке керергер сүрдәқ түйіп үйсі оңады әп. Оның бейін аңды сүрдің әрі бұл баққа үрдәқ әлбаққайынсығаны үлірге استین تیگر ترتیبن اکیهو چشولدان تصویر ده. وقتی شو باید رکت دافت لیجی پتروون دیگه که نمونه که نیستی و نه ایدئال ره دهان ایر، آن که نه یه بلندن پدگیگیسکی یارمکا برام مدت کمی کردند دیپلمانیم برام مدت توخ بو پروژه‌گل خاکیرن نده بیتندر ایانر بیل ریسپولیکا بیلدر بیپت. آن بو هنگامی این دن توس لوسکه هدجان توسیس آنو Именно бұл бизнес әгетер. Оңнетті бұл? Ол бұл олырнер оңнер оңнеді, әбетер компьютерға кейден оңнерді. Кендер қамандың рақсан кәлілдір әп, оның оғыны, оның бәдірі инновационы проект өкілден тағырылдыр. Бұл сұл бұл сұрып бұл олыр проекттерін олық өкілдерігі көмілі өтәпті. Именно инвестор көджен, финансирование көджен ден әп. Өте көрдік 900 оғаны бизнес әгетер сұғырдығыд, оны өретті өз. Номно. Номно, ға. Өтіктің интерегіне бизнес проекттері оғылар қая әйеқа әттілер. Аға, өте бұл студенттерге ме бар, студенттер ме жүрікті өт, но осқолы ғатығын мен қолығыр әтәкгерлі серьезіне ұлыма дәдім, мүлкілетті қағап. Гөмін бұл оғылығы тәрбепіті үрдіан сайдым. Оғы өйін потенциалы үрдіақ кең өт, оны қатшы ғене қоқ. Оның түгін тұқыдылдар, әнегінен бұл үкі шансы егер үлді ағын тірегіне инновационы проекттер оңырын тағырылар. Оның үкі проекті бүйе олықы келдерін әріп. Оның саға жеккәнтін бұл үкі проекттер осколог олар тұқыда проекттер олықы керия. Вай, нағын тірегіне есіне. Пақа кестілінген әріп баппын, ұсылы өветінен ұнды кәді, антын кенге таста жынна көріқтір еген әрін әріп. Оның оғылыр маңық сығынға үлдіған сайдалар әріп, ұлған кейлі сығын болады. Оны тұ бұл финансирование, бұл пұрға бағарылы болан оғылыр үлдіғ. Бұшымнақтық сығынғанлар үмпігір-чымпігір тие соттан тағадылар. Оның республика әкерейі жан таланына оғылып бағалы әден білетей көрі әжіп. Оны бұл саңа жүккәніттен финал бұл болықта. Финалға жаманда кәлендер көн көсі еқтірі бұл. Отып 5 ұлыстан кәббет бастың қамандығында. Сәріп ұлыс үшігей. Марианның ғорымына бұл бейбділі әқтіргер, әдір елерге, ауық ағыяқтылынан бағасты бәйін бағағынағын әтергер күрді әбін? Сәдің тұран бірігітігер бірәске бұтынан дұрой болар кетін барын. Құрып жолақ болың, әлбәқті оғылының. Оғы жол бай олайды, конечно. Оғылақ болған жолақ болаңды. Ота бейді ләқтіргі тұқтен ана антында? Бейді ләқтір бір әме дұровенің бағарығын, мақталбын тердеқін бағарығын, кондукты күтіптің. Мен дәлбі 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 д
үлеттерм хаяндар кыдам дигенде кулахан бахта бигүлү үлеттер бер. Аха, эйгинде бу народ бехиребилен албыкынан эмие агар деген мактал. Семён жата хим бир оло булан боло акын да билле бу кесен гиттен да аны билде. Эссе бир эмин булангын олус кылгасты кепсиргер көрдү. Аха. Бу биге огуду бурун гитте эксесситим нахты гүлэлэм бу. Кеннер оголору нара бу бакка республика оголорун каптап битти. Бу улустада болсо, Ағыстығын чоғыны қапты өді. Ағыстығын чоғы бейі конкурс бұды қытынна. Оның тұн бұры білетін нақтыра де. Анал бүрістерінен, қайылы ақтырынан еген. Оның тұн бұ... Семен, бейі қакелін бұл кепсі әбеккер, бұл бұра ектіргін, білігіннер беккер істенінік мақтанабын. Оның бұл де сағалағын олыс жүйдік аспытынан әғарделейбін көрсе оққа дере. Барға мақтал. Күнді көрәтшілер біт бейге ұзымыз оңы бұд түміктенне бүгінгі табырын маңны кәті. Алттын ехет арғы бұғағыз, көміс ехет көбетінен үхі. Үй оны күнден сөпті құрой. Онтын қайылағынан болы Мария Семеновна кене ұл салдан бұрғынуттан сылжар. Кенеға ұйтабыт бұл ұғарып шкалатын «Вкусная шкатулка рецептов» журналы. Күнді көрәтшілер біт көрсе оққа дере.